Chakri khlainai rokni bwsarok. Tal phaikha hwnkhe bara tongnai rok. Chakri khlainani bwsarok thangwi bwsarokno rang rikha hwnkhe note kotor kotor thangwi rio. 500 taka, 1000 taka note thangwi rio. Bwsarokno kaham khe lekha swrwngdi hwnwi ekoi. Phiyaba chini kwrwi rwngya siya nokni bwsarok, haba huk khai tongnaini bwsarok, bara tongwi pori lekha swrwngnairok, bahai note rang rijak norok saida manbai. 5 taka, 10 taka, 20 taka, 50 taka, niji chaya karwi kisa kisa khe khatiwi thangwi rio. Wansuk baidi. Chwng sekja bang sekja o bera o sekjagwi tong tongkha. Norokni yago joto chini thinang. Norok siklarok jodi tabuk wansugwi swmai tangwi dophano mwthangna wansukya hwnkhe kubuino chwng komorwi thangnai. Tei thaisa kok ang oro sai kwlangnai paithak digi. Recently, tamo wngkha, politics thwngnairok, politics thwngnairok, Tripura hasteni politics thwngnairok, tamo saka, aboni swkang tamang sawano. Chwng o jaga o Tripura o Tiprasarok chwng majority tongmani. Tabuk tamo wngthaka. Tiprasarokni bo kaisa bisi lekhamung. Chini itihas, Tiprasarokni itihas, 500 bosorni itihas, 5000 bosorni itihas. Tini chwng nugo sara Tripura rajyo o bisi kwtalno lamsoknani bagwi chini Tiprasarok joto jagano hohom dodom khaiwi jotono palai langjak. Chini Telamura division o simi se tinta jaga o tongo. Manik Bazar, chini Duski, Maharanipur. Omo hai khai joto chini sub zonal office ni under o joto jaga no sara Tripura rajyo palaijak. Tini ni salo Borok kathalo chini tringni central ni wngjak, chini Khumulwng bo wngjak, omo hai khai sudu chini Tripura rajyo simiya sara prithibi ono chini je jaga chini Tiprasa rok tongo, a jaga no o tring bisi kwtal no lamsoknai hinwi tini ni salo palai laijak. Delhi o bo borok haino khatung khajak khai chini Tiprasa, Tiprajwk porinai rok borok bo tring bisi kwtal no lamsoknai hinwi aro juga laijak. Takhuk tei bukhuk chwng, chwng belai kheno gorbo ma khaio. Chini 184 jon raja oro rajotwo chai thangkha. Chini kaisa sinimung, chini kaisa bisi lekhamung, chini 118 nombor raja. Bono Jujaro pha hino, Hamtor pha bo hino. 1990, 590 Khristabdo o bo o tring chengwi kwlangmani. Tini 1433 khwna khai 1434 wngnai. Boni bagwi chwng tini belai kheno gorbo ma khaio. Tamni hwnkhe chini bisi lekhamung, chini salni lekhamung jotono chini tongo. Boni bagwi takhuk tei bukhuk chwng omo hai sal, o sal kahamno chwng jotono khatang khaja khai palainani bata omo wngkha chini jatini kaisa sinimung. O prithibi o chini jati hai kwrak phan gwnang 184 jon raja rajotwo chai thangkha. Chwng itihaso nugo. Jotoni kwbang rajotwo chanai Japan. Japan ni pore hwnkhe no chini Tripura hinwi lekha jago. Omo itihas kok sao. Teibo chwng chini salni lekhamung, kokti sal, kwrak sal, ha sal, cha sal hinwi chini kwbangma chini kok bai kok lekhamung tongo, barni lekhamung tongo, kintu o prithibi o omo hai chini hai o bisi lekhamung tabuk hohom dodom khai palaijakya. Chini uklogo teibo kok sanai tongo, bongni thani chwng detail khwnanai. Chini Kokborok Kokrwbai Bosongni president, chini takhuk Bikash Rai Debbarma, bono clear khai kaham khai sai khwnarnai. Tamni hwnkhe bini hai, bini thani chwng je swrwngmung mano, bini je pratibha tongo, o pratibha jotoni thani kwrwi. Boni bagwi o Duski amchaini chini takhuk tei bukhuk songno tring tamo, tamo chwng o tring no tini lamsok khatwng khaja khai lamsok lai. Abono bo sukrubui sai khwnarnai. Ang tei bisi kok saliya. Aswk saino jotono no bisi kwtalni hambai yapharwi ang ani kok painai. Bisi kwtal jotoni hamari tubui phaitong. Bisi kwtalo chwng jotono khatwng khaja khai, thansa khai, sakno hamjaktwi, buino hamjagwi tongmanani boni bagwi chwng Kaitorno surio, chwngno bisi kwtal, o bisi kwtalo chini jotoni family uno chini Tiprasarokni nukhungo hamari kaham tubui riphaitong hinwi suriwi ja message ani kok kisa aron parika. Hambai jotono. Hambai chini sir.